Marahaba, wangalizi watukufu wahe RCM 13, wangalizi watukufu wahe ze page mbali na mbali ikayao ngamrudungao ye makati yanu, harimwa ye Facebook FM, harimwa ye page yahe Fédération yaho mpira wa mndru, hama ndeheli wa Komori wadjuwa ya ukana shenda kati hule na kume, au kana leo mfumne, leo inu iwafikiyo tarehi 8 yaho mwezi wa Oktobru, mwaha 2024, ye ekipu ya twaifa ya mpira wa mndru, ikayao itrendelwa ni dhwamana wa mpira wa mndru, bwana Stéphane Cousin, wahisa ngwadjihundrao, randzi ndo usiku wa juzi, hauka ngapvo watrendra ndo usiku wa juzi, ili hudja wahudumu ye match yahao, baina yahao ne ntsi ya Tunisie. Hama ndeheli mwonao ya ukana ngaridjihundrao ho loteli pvahanu ikayao ndiho ye majoueur wadjihundrao, walo hunu wa préparer we stage yahao, ili hudjihudumu, ha hudja wakabili match ikao match inu ngiyo muhimu ha undjia harimwa omva uhusu le kombe la maravu lahe Afrika ya rangu ya wandza, ikayao le kombe linu ngalidjoka hwendelea harimwa ye ntsi ya Maroc. Pvanu rizambao, baanda ye Tunisie warenga ye première place, wadungwa ni Cœlacanthes, apvo nge usiku wa leo unu ye premier ne deuxième ngwadjoka upvahana gaba. Match ikayao usiku wa leo unu mndru nguhisi ye engagement na namna équipe ya préparewa, na lazima renge shwaba shinu. Ripveshe marahaba wadjau ye fédération ya mpira wa mndru haukana watsinao, karadjo waswili pvanu leo, hauka wao ndo wanyendesao, ndo waongozao o mpira unu. Apvo nge Said Ali, nano wananya, wapange comité exécutif, randzi udjilia e mwandzishi jimla wa e fédération ya mpira wa mndru, mwana Masedi, nana e madhwamana pia washangiria we football, lazima ruwapveshe marahaba ukana inde Komori. Inde Komori, ye waswi daraja hama nda inu, ntsi dja Tunisie, wasa wahaya madjifiri, raha redjara. Apvo nge lazima renge shwaba shinu, rishukurie o wandru wabalio mpira unu hata rawaswili pvanu. Karina udiwaza wandru, hauka karisina wakati wa udovumbwa mdzima ha mdzima, sha yo rikandza risheze mbapvi tare. Apvo nge pvanu rizambao, baanda usiku wa djana, randise entraînement ya mwando, wafanya inu rambao ye premier rassemblement, usiku wa leo unu ye deuxième entraînement ikao ngedjo hendelea harimwa o mdji wa ezi wa Tunisie, wakati nda unu uwo ye majoueur wahisa warenge mna madja mndro wahao kamalanda, wakati nda unu uwo ngwadjo udjihudumu, ha hwenda harimwa ye entraînement ya pvili yaho. Apvo nge ndo uonesa ukana, amfikiri, ye majoueur pia wasa wari waswili, eka le beshele ya kalti bi, sha ngaridjo tsengele madhwamana riconfirme ye information, ndo mwambiane ukana, mbatsi ndo djerusa ukana pvanu bo Beidi, ye utso hudja El Fardou, Yun Zahari, nana Yusufu Mshangama. Wao nde majoueur wararu ikayao, wo wararu, ha usikitifu, wa blessé hasha, yo kena uonesa ukana o wananya walo pvanu, kwano hima wadafiu ye beramu ya twaifa. Ngapvo wana wa nyumeni, ikayao ngwarao mpira wa daraja za juu, ngwadjuo mpira, wadja wa renforcer équipe, na si ngasina twamaya ndrondrondro. Haukana, kapvatsi mndru akauhisi uka entsi yahatru ngedjo ushinda ilaze na ndzaya ye Brazil yahe Afrika. No iri ilaza na ndzaya na nde Ghana. Apvo nge leo yinu, karina ushangaya ukana leo yinu, wana wanu kakwashindi walaza na ndzaya ye équipe ya Tunisie. Apvo nge, ngari mwenesa one, haukana pvanu rizambao, majoueur, hama ndeli mwana udingoni hangu, wahisa, wandiso djihudumu ha hwendelea harimwa ye le bus, ngamwonao ya uka majoueur tsawao, wangalizi watukufu mrangaliao harimwa ze ntsanantsa za ulemengu, ye majoueur tsawao, wahisa ngwarohao ha hwendelea harimwa le bus, hawontsi pia, ya uka leo yinu, hama ndeheli mwonao, ngaridjo utsengela mbapvi mwone départ yahe équipe nationale, ha hwendelea harimwa ye terrain, pvahanu ikayao usiku wa leo unu, ngwendao harimwa ye deuxième entraînement. Apvo nge lazima ni wandru mlo hule, mlo karibu, mridungao, mdjuzisao masuala yahe équipe ya twaifa, ngamwonao tsao, ya uka équipe isa ngerohao, équipe isa ngerohao, ha hwendelea iho terrain, majoueur tsawao, hambapvi hambapvi, nyi mlo hule mridungao, na rudomba ze dua, na uomba ze ndjema, na uombe ye équipe yinu eka Mngu apvendze, rirenge ushindzi, insha Allahu Taala. Apvo nge wanama mdjihundrao harimwa ze ntsanantsa za ulemengu ngamwonao ya uka ye majoueur, hambapvi hambapvi, wahisa ngwadjihudumu ha udunga le bisi linu, ha hwendelea iho stade, ili uhende harimwa ye deuxième entraînement, entraînement ikayao ngarombo Mngu ipvire ha ndzia zidjoka ndjema, ipvire ha ndzia ikayao rishinde rirenge ushindzi usiku wa leo. Ngamwonao le bisi tsilo. Apvo nge nyi mlo hule, nyi mlo manga, nyi mlo Paris, Kaya ngamridungo wakati unu ni mlo Marseille. Ngamonao ndziani, haisa tsola, ngondo andjia harumwa le bus. Hau henda ho stade. Mwananyasi Bura wadja utsoi. Bura tsola, hau hende harumwa le bus. Rafiki tsuo. Rafiki wadja utsuo. Hau hendele harumwa le bus. Ikayao tsi lo le bus, ikayao ndo liko balia ye majoueurs, hau hendele ho terrain usiku wa leo unu. Apvo nge Wakomori mdudungao harumwa ze ntsanantsa za ho ulemengu, Wakomori mdudungao, ngaridjo wadi ha salama salimina, ni mdihundra harumwa eshe isiwa sha tsanu sha Komori, nde ho Marseille, ndjoka uridunga harumwa emikabala mbali na mbali, lo wonesa ukana, karitsina ridjo hamba katsi victoire, eka Mngu apvendze, hasontsi pia, hasontsi pia, narombe victoire. Narombe victoire harumwa ye ekipu ya twaifa yahatru. Apvo nge wanu rizambao, hama nde heli mmonao, ya uka majoueurs ngwaroha mbapvi ha mbapvi, ye staff technique, ye manager mwananyasi El Haddad kayao tsoi nge pvanu, Momo pia ngwao pvanu. Momo, apvo nge wakati unu, hama nde heli mmonao, le bus, lisa ngalirohao. Le bus lisa ngalirohao. Hau hendelea. Le bus lisa ngalirohao. Hau hendelea ho stade. Ngaridjo wadunga wakati nda unu uwo, hau tsengelea harumwa eshiwandza ikayao, ndo wandru wadjoka utsabuha ye match usiku wa leo, entraînement usiku wa leo unu. Apvo nge hama nde heli mmonao, ya ukana, majoueurs waisa wakati unu, wandjia harumwa le bus, ngaridjo One namna ekipu Isa ngero hao. Ekipu tsa inu isa ngero hao. Wenge wangalizi watukufu wahe page yahe Fédération ya mpira wa mndru, wangalizi watukufu wahe RCM 13 nane Facebook FM, Wakomori mdjidungao harumwa ulemengu, Wakati unu, risa ngaridungao. Risa ngaridungao équipe. Hahwendelea ho terrain. Risa ngaridungao équipe, hahwendelea ho terrain. Hama nde heli monao. Kaula dhima renge shwabaha shinu. Ripveshe marahaba ye madhwamana, ikaya wo ndo wahendesa ze ndrongoo zinu. Randzi ye chef wahe délégation, mwananyasi Abdou Latwif, ikaya wo wende yatrende ye délégation, roda isina ihunu. Rishukuru wadjau, ye madhwamana mbali na mbali, ikaya wo wahudumu ze ndrongoo zinu hata riwaswili daraja inu. Na uonesa ukana randzi rawaswili hunu, alhamdulillah, ze ndrongoo ngazipvirao ndro. Na hunu narombe harumwa ye mikabala ridjihundrao, riombe e victoire eka Mngu apvendze, e victoire eka Mngu apvendze, riombe bahati ndjema harumwa équipe ya twaifa inu. Apvo nge ni mdjihundrao Moroni, ni mdjihundrao Mwitsamudu, ni mdjihundrao Fomboni, ni mdjihundrao randzi nda iho Dzaudzi, wadjau ni mdjihundrao harumwa e mikabala mbali na mbali, ni mdjihundrao harumwa ze ntsi pia za ha ulemengu, ikaya hena mndru hakaze mashishio, hakaze matso harumwa équipe ya twaifa inu, yadjuwe pvanu rizambao ye majoueur wahe équipe ya twaifa ya mpira wa mndru yahatru, ihisa iroha hahwendelea harumwa e shiwandza ikaya leo inu ngalo wafanya rambao e deuxième entraînement. Na umwambiani ukana leo inu, Stéphane Cousine, ngudjoka uhudumu majoueur wa nyumeni wana zidjana, ili hudja wende wadjuse beramu ya mpira wa mndru. Na uonesa ukana ye match inu ye premier na ne deuxième ngwadjo upvahana gaba, ha ukana ye premier nde Tunisie, ye deuxième ndasi Cœlacanthes. Apvo nge premier ne deuxième ngwapvahana ugaba. Na karisina ndrongoo ridjo wombeya ikatsi nde victoire. Apvo nge ni mdjihundrao harumwa mikabala mndru dunga wena mndru ngudjo urandzishiya, yarambiye ye ntsi yadjihundrao, yarambiye namna afikirio, ngudjo fanya commentaire yahe yawe, yarambiye uka mimi bo Beidi, e match inu, tsidjuhandza composition fulani, uka yo supporter yo udjo wonesa, sisi ridjuhandza mathalani, ye match inu, ridjuhandza gardien fulani, mimi tsidjuhandza bo Beidi, ani hena mndru ridungo wakati unu, ngudjo djuwa yaonese izo yafikirio, kana zinu zontsi pia, karitsume ina ndrongoo sha ndo ushangiri équipe ya twaifa. Ndo ushangira ne mahaba yahatru ne équipe ya twaifa. Apvo nge pvanu rizambao risa riroha. Risa riroha. Risa riroha ngarendao harumwa stade, ridjoka ure match ya leo inu. Ikaya o, ai, ridjoka ure entraînement, kaya entraînement match. Nga wandru washanga, pvanu entraînement match, pvanu, izo ndjo mwambiani, eka mwono enamna coach ikaya wo, yo uhafili harumwa entraînement, mbado fikiri kaya nde usiku wahe match. Ani coach wahatru, yo hamba ukana pvanu match ndjema, wandru uiprépare wakati wahe entraînement. Na izo kweli, ha ukana entraînement, pvanu ndo pvahanu mndru yaonao. Donc, apvo nge ye match, inu mndru iprépare ndzido wakati unu. Apvo nge namna rionao, namna Stéphane Cousine, nane staff technique yahahe wahudumu e match inu, kana ula tsamba hindru ikatsi nde mare eka Mngu apvendze, sha ngaromba Mngu, ngaromba Mngu, ribale mba hindru ha uredjei, ha masiwani, ribale mba hindru, ha udjibiza wa Komori, ha udjibiza hena pvahanu pvalo Mkomori yake fier ne équipe ya twaifa inu, yake fier ne bera. Mi kala uzamba hena usiku ya ukana, pvanu hena mndru ngwandziho tarehi yahahe. Hena mndru ngwandziho tarehi yahahe harumwa entsi inu. Ha ukana, pvanu tsi mpaka mndru yake waziri, au ke raisi nge uhantsi tarehi. E tarehi nda inu. Hata mndru wadja pvanu, uangalia we direct inu, wamba allez les Verts. Yo hantsi tarehi ya entsi yahaho, hauka maudu. Eke Komori waswili hanu madaraja juu, ngodjo amba ngapvo usiku, waka direct, nafanya commentaire, yo nde tarehi. Apvo nge hena mndru ngudjo tsungwe namna ndzo andze tarehi. Sisi ngarombo Mngu rihentsi tarehi idjo ka ndjema eka Mngu apvendze, hau ndapvo ukana, ngaridjo omba Mngu, sisi ye Komori, riunde ushindzi. Ngamono mndru woneso uka ye hadjuhandza yataki kane Faisal Selemani, yafanye 10. Ngapvo yamba ukana, we karitsu msoma e commentaire yahe. Kasi karitsala mwa ndrongoo za mtezo. Ngapvo yamba ukana hadjuhandza yaone attaque, Rafik Saidi, Mziani Maulida, e Faiz Matwar. Ngono, Donc, apvo nge hena mndru ngwambo ena mna fikiriyo. Hena mndru ngwambo ena mna fikiriyo. Hena mndru ngwambo ena mna fikiriyo. Hena mndru nguoneso ena mna fikiriyo, yaonese namna yadjohandza ekipu ya twaifa, yaone ngamba Faizi Selemani, Sufiane Omar, amba djohandza Faizi Selemani, yafanye 10. Yafanye 10. Apvo nge wangalizi watukufu mridungao harumwa ye RCM 13. Wandru ikao mridungao harumwa ye page ya Fédération ya mpira wa mndru. Ni mridungao harumwa ye Facebook FM. Ni mdjihundrao harumwa ulemengu kamili mafi. Ni mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa za ulemengu. Ni mdjihundrao harumwa mna udo wo mwangaliyao ze barnamaji zinu. Ndo mwambeni ukana, o wana pvanu rizambao, tsina ushinda niwambiye ba ngamdjo mkabala ndahupvi, wa kamera ntsudjuwa entsi inu, sha mdjo kari roha, amdjo kari roha ngaso ndziani. Sha tsina ushinda nimwambiye uka ngamdjo mkabala ndahupvi. Apvo nge pvanu rizambao, ye ekipu ya twaifa, amfikiri ngamono terrain tsa inu, e terrain inu ka ngamwesheleyao, nyi wandru mridungao, inu nde terrain ya mwando raka ufanya entraînement, raka karibu ne l'hôtel yaka pvanu Charlton amfikiri. E terrain nda inu, terrain ilo karibu na pvanu Charlton. Ndo pvanu wandru wafanya entraînement, ka ndo pvanu wona ole bus, nitsengeleyao ndi entraînement ya pvili, ekipu ya twaifa wafanyao randzi, wawaswili randzi nda hunu Tunisie. Inu nde entraînement ya pvili rifanyao randzi rawaswili hunu Tunisie, na wonesa ukana pvanu rizambao, ye majoueur wahisa wandiso djihudumu. Ye majoueur wahisa ngwao karibu na waswili mwananyasi Abdou Hamidouddin randzi nda iho Dubai. Apvo nge, allez les Verts, allez les Verts, zo ndizo ndo shinda rambe sontsi pia. Na wonesa ukana lazima wadjau ripvehe marahaba yanu usoni mwe madhwamana wahe Fédération ya mpira wa mndru. Heze juhudi neze mbio wendao. Nane sirikali kayao ndo watowa wale bwankanga. Le bwankanga liharamilwao ze match zinu. Zinu ngazilawanao harumwa ye sirikali yahatru. Wo ndo watowa wale bwankanga. Pvanu rizambao le bus lisa lingalindjiyao ho terrain. Le bus lisa ngalindjiyao terrain. Wangalizi watukufu mridungao harumwa ulemengu lazima rido monesani. Hauka wa Komori hena mndru hakantsi adjomba habari ekipu ya twaifa. Eba ne ekipu ngiyo ndahu. Eba ne ekipu ngefanyao. Eba pvanu wana. Eba pvanu ze famille zaho wana wanu. Wado wangalia, wado waona, wado wadjomba habari. Wado dunga, wadjomba habari namna ekipu ikayao. Ni namna i évoluer na wonesa ukana, pvala rikari ballon escorte. Rikari ballon escorte. Nde mana rawaswili haraka. Aka tsa iyo, nge uswani, bus tsiyo, ilo usoni iho, kayao inde hifadhwi ya hunu, yaka, yaribali ya pvange pvanu rizambao, risa riwaswili ngamonao tsiyo. Pvanu rizambao, risa riwaswili, harumwa eshiwandza, wadjoka ukaya e entraînement ya mwando yahe ekipu ya twaifa. Ya entraînement ya mwando yahe ekipu ya twaifa, risa riwaswili harumwa eshiwandza wakati nda unu wo. Apvo nge ngambezo nisihe hau tapiliya wana haka wanu mimi militaire. Ndo shangaya. Hau tapiliya wana mmono wakati wasiha harumwa le bus. Hama nde hili mmonao, majoueur, wangalizi watukufu wahe RCM 13, nane page officielle ya Fédération ya mpira wa mndru, wakati unu hama nde hili mmonao, ka e majoueur wahe ekipu ya twaifa, wahisa wawaswili, randzi nda hunu stade nane staff technique, mwananyasi Momo, nanau, mention spéciale, usoni mwananyasi Eladadi kayao, le manager de l'équipe nationale, he namna ze organisation zifanyiwao harumwa ekipu yinu ngamonao ka majoueur hambapvi hambapvi wahisa ngwasihao harumwa le bus haundjia ho shiwandzani. Apvo nge wangalizi wa Komori mridungao harumwa ulemengu mdjiuzisao masuala. E namna ekipu ngiyo ndahu, ye ngarifanyao, e ngarendo ndahu. Hama nde heli mwonao, ye ekipu. Sa inu, sa ngarindjiao oshiwandzani shahe entraînement. Apvo nge nyi mridungao hena mdru natswandzi hemna commentaire wahe e victoire eka Mngu apvendze. Haukana Wakomori ngwadjuzisao masuala uhusu ye ekipu ya twaifa. Apvo nge sidjuwa, ekipu ya twaifa. Apvo nge wakati unu, amfikiri stade inu ngiyo karibu ne l'hôtel Sheraton. Stade inu kari paro dja hunu, ze matshi zila raka hunu, ndo pvahanu stade iliyo. Kaya pvanu rizambao, majoueur waisa waswili, nasi karina urenga dakika zindji. Karina urenga dakika zindji hata, ngaridjo filme mbapvi ntiti. Mtsoona wakati wandjo terrain, rikupe ye direct, karina uka direct. Harumwa wakati mwindji haukana, karina udjuwa ndo mwenesani ze technique zifanyiwao ne ekipu ya twaifa. Apvo nge isa iwaswili. Isa iwaswili hunu stade. Djo humnikani hunu bahi. Uka kartsaha ndo mwenesani ndrongoo zindji. Sha mwono ke ekipu tsaini iwaswili stade. Ahudja harumwa ye deuxième entraînement. Tsaini nde stade waliyo. Ahudja harumwa ye deuxième entraînement. Stade nda inu wadjo kofanya entraînement. Apvo nge Wakomori. Wakomori djudja kadja parwa harumwa sélection inu. Ya parwa en fan, kaya o joueur yaka utsabuha harumwa ye Jabal FC, utsabuho randzi nda iho Afrique du Sud, yende ya parwa. Wo ndo ukochi ya una maswala ya mpare harumwa ye matshi inu. Izo nde ze habari. Apvo nge wakati nda unu wo, majoueur ngwafanyao ye apparition hao. Majoueur ngwafanyao ye apparition hao. Majoueur ngwafanyao ye apparition hao. Harumwa ye shiwandza, majoueur ngwafanyao apparition harumwa shiwandza, na sisi wakati unu ngaridjo ulahiki ye chef wahe délégation hudja rambie mba habari namna ikayao yaona. Ye chef wahe délégation hudja rambie mba habari namna ikayao nde matshi yendeshehao. Apvo nge wakati nda unu wo, wakati nda unu wo, wakati nda unu wo, hama nde heli mwonao, kadjo para chef wahe délégation yadje yarambie mba habari husu namna ze préparatifs zifanyishihao zahe ye matshi inu. Apvo nge harumwa muda mshashi pvanu. Mwananyasi Abdulatif, kudjuhima hahula djao. Naam. Mwananyasi Abdulatif, ikayao wewe nde chef wahe délégation. Wabaliye délégation dja hunu sha emvua. Stade ngero ziwa, apvo nge ladhima ye madji yadore mambapvi hunu. Kandza ridjuwe namna ze préparatifs ziliyo, namna sélection ya waswili, ba ze ndrongoo pia ngizo réunir ze conditions, délégation ngidjadje, mdja wa nono. Mfikiri, marahaba mwana Maubidi, en fait, délégation iwaswili ha salama salimini. Wandru pia wadja accepter mndru mmoja wa staff, ikao amba abaki, ndo upinga ezi matériel, iza kaza baki Farantsa. Na ya mfikiri watsu waswili pvanu meso ka Mngu apvendze. Non, majoueur pia waswili. Majoueur pia ya waswili, kasina hata joueur ikao amba convoqué wa kahadja, harumwa i rassemblement, iso horumiwa mdjuwa amba wali ma blessé ka convoqué wa, mndru ka convoqué wa, wabo kahadja. You know. Iba inamna loger, pvahanu pva ulala, pvahanu ya hula, ze déplacement pia c'est bon, ze conditions pia ngizo ndjema. Ah, ze conditions ngizo ndjema, pvana ze conditions habituelles, donc, kana zo siku za mwiso zino pvanu kula zi, comment dirais-je, kwa ika regroupement, ze conditions zo ka réunies, mara de namna lazimu, transport nge pvapvo, ili shahula nge shi pvapvo, ngopvo, pvahanu pva ulala quand même, en tout cas, ngopvo wema. Donc, Abdulatif, ha mwiso, ba udjwambiaje Wakomori kayao ngwaridunga oyo. Buruburu. Wasana ngero na wamba Ebola wasa ino, kapvasina kipu ntiti, wala kapvasina kipu libwavu. Kipu ntiti ngezitezana kipu libwavu, ngezishindao. Ba udoka makini, wa makini shi na utowa ziduwa ha nguvu, Ikao mana hole pvanu, ikao amba mtiti waye hambilwa amba ilazimu amsusulie Mnyezi Mungu, ake karibu na Mnyezi Mungu, amtsahe ili amsaidie. Donc, wapvo wasi hatru, ngerombao Mnyezi Mungu ike amba victoire ya Badameso na idjo dunga tsena mwe match ya le 15, ike amba ike ya hatru, ushindzi uke wa hatru, ba ule makimisha wa Comores, wahambia amba zindrongo ngezi préparé wao, haina namna ndjema i staff, coach watru na i staff yahe, ngwa préparé zindrongo, ndo tuwa zidua na uomba Mnyezi Mungu, ike Mnyezi Mungu aripve ushindzi, inshallah. Marahaba, bwana Abdulatif, tsina urenga wakati mwindji, na utsaha samaha, uka ngaridjo ka obligé rizie pvanu, hauka karina ndo mnikani wakati mwindji wahe entraînement, ngadjo mnikani mna wakati mtiti, ili mdo wona, msamuono ke majoueurs wawaswili mwishi ya chef wahe délégation mwananyasi Abdulatif, haonesa ukana, narombe ze dua uka mpira mburumburu, ngaridjo omba Mnyezi Mungu mtukufu, rihundre ushindzi harumwa e match inu eka Mungu apvendze. Apvange mwana ma directeur eka ngonishilio, ngodjo renga aze antenne, holiho pvanu rizambao, risari nikiwa ze dakika za mwando, kana ndo mnikani dakika zindji. Mwone ke majoueurs wasa waswili, wasa waswili, djama pia salam, ahsantum, wa